Marta Gramsz. Tatuś i mamusia obiecali mi dziedziusia prawdziwego. W oknie już od rana siedzę, czekam na bociana wesołego. Boćku drogi, przynieś mi braciszka. Boćku, słyszysz, może być uszczyczka. Czemu zwlekasz, na co jeszcze czekasz? W domu same cudzoskąd, mamusia taka gruba. Dziwna sprawa. Tata coś tłumaczy, jeszcze nie wiem co to znaczy. O bocianach. Boćku drogi, przynieś mi braciszka. Boćku, słyszysz, może być uszczyczka. Czemu zwlekasz, na co jeszcze czekasz? La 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 la. Mamy już dziedziusia, znowu chuda jest mamusia. Nie do wiary. Boćka też widziałam, ale to nie jego sprawa i nie czary. Boćku drogi, mamy już dziedziusia. Boćku, popatrz jak się ładnie rusza. Coś ci powiem, jak się więcej dowiem.